Sisimiut TV marlunngornermi januar 23 2018 toqqaannartumik pisarnertut aallakaatitsivitsinninngaanniit aallakaatitsilerpugut. Unalu aallakaatitaq sisamanngornikkut unnukkut arfineq-pingasut-qeqqa aallakaateqqinneqartarpoq aammalu tallimanngornikkut ullaakkut qulingiluaninngaanniit. Pisarnertullu pulaartoqassaagut, taakkualu erninnaq ilisaritissavagut. Siullermilli TV-pakkinik, tassa TV-kanalinik pisisartutsinnut ilaasortatsinnut nalunaaruteqalaassaagut. Tassa ippassaq marlunngornermi, naa, ataasinngornermi nalunaarutigisatsitut TV-pakkinut agguataarinerit imaluunniit pakkinutaat atuutilersussat februar aallaqqaataaninngaanniit taakkua suliarineqarlutik aallartissapput sisamanngorpaminngaanniit imaluunniit sisamanngorpat TV-kortinik taarsersuineq aallartissaaq. Taannalu tassa aallarnerpat allaffittut ammasarnera aamma sivitsoqqalaassavarput ulluni taakkunani taarsersuisoqarnerani, ullaakkut qulingiluaninngaanniit tallimat tungaanut ammatittassagatsigu. Taavalu oqaatigissavarput tassunga taarsersuinermut tunngatillugu nalunaarutinik toqqaannartut imaluunniit ingerlaannaq takuneqarsinnaasunik infokanalikkut nalunaaruteqartassagatta, taannalu innersuussutigissavarput alakkartaqqullugu. Tassalu TV-kortinik taarsersuineq sisamanngornermi januar 25-ani aallartissaaq. Maani aallakaatitsivitsinni ualerpoq manna pulaartugut sisamaapput, tassaasut atuarfitsinni marlunniit Minngortuunnguup Atuarfianinngaanneersut aammalu Nalunnguarfiup Atuarfianinngaanneersut. Maanga nuisissavai ajukua. Tassaapput saamiatungaaninngaanniit Nalunnguarfiup Atuarfiani ilinniartitsisoq Anna Maaliannguaq Sandgreen sanianiippoq atuarfiup pisortaa Rikke Grønvold Nalunnguarfiup Atuarfiani. Taavalu Minngortuunnguup Atuarfiani ilinniartitsisoq Maj-Britt Lennert. Kiisalu Minngortuunnguup Atuarfiani atuarfiup pisortaa Nivi Efraimsen. Nivi Heilmann Efraimsen, tamassi iserluarisi. Tassa taakkua taasakka angajullerni ilinniartitsisuupput Annalu Maj-Brittilu, taavalu atuarfiup pisortaa Rikke imaattoq Nivilu. Taakku isersimanerini sammissavarput atuarfinni pitsaassutsimik nalilersuisarnermik nalunaarusiaq saqqummiunneqarnikoq. Tassani ilaatigut Qeqqata Kommuniani atuarfiit ilai uparuarneqarput, ingammik angajullerni atuartuni atuanngitsoortarnerit amerlavallaartut. Taakkua sammissavagut, kisianni soorunami aamma nalunaarusiami sammineqarsimasoq ilai ilaanakusiorlugit aamma tikittarumaarpagut. Siullermik oqaatigilaassavara taanna nalunaarusiortarneq inatsisitigut piumasaqaataalernikuuvoq 2012-iminngaanniit. Tassalu taanna ukiut tamaasa kommuni tamani nalunaarusiorneq ingerlanneqartalernikuuvoq, taamaalilluni meeqqat atuarfiini pitsaassutsimik nalilersuisoqarsinnaalernikuulluni. Siullermik atuarfiup pisortai aallarniutigigutsigit Nivi Efraimsen Heilmann, taanna nalunaarusiortarneq ilissi soorlu Minngortuunnguup Atuarfiani atuartitsinermi ingerlatsinissinnut qanoq sunniuteqarsimava atuutilermalli? Tassani takuneqarsinnaasarput kikkunnut tamanut saqqummiunneqartarpoq, klassit ataasiakkaarlugit immaqaluunniit klassetrin, altså første klassit parallellikkaarlugit, atuartut qanoq ukiumut atuartussaatitaanerminni qassit tiimit atuarsimanerat aammalu atuarsimannginnerat, ilinniartitsisumit, ilinniarsimasumik atuartitsisoqarlutik atuarsimanerat taavalu karakterit, angusaasut, kingumut tassani tamarmik takuneqarsinnaapput taakkulu tunngavigalugit, uagut pitsanngorsaatissagutta aamma ingerlateqqissinnaavagut uku kingumut isigisagut pitsanngoriaatissagut sulissutigisinnaavagut taanna atorlugu. Ima oqarsinnaavisi anguniakkassinnut erseqqissaataasimasoq imaluunniit iluaqutaasimasoq? Taamatut, imaak, immaqa una qangali taamaaliortarput, unali sanalinngikkallarmat, atuarfiit nalunngilara tamarmik immikkut anguniagassaminnik ukiorparpassuit ukiumut kingulliit eqqarsaatigalugit angusat aallaavigalugit angusassiortarput. Taali uuma una kommunalbestyrelsimut ingerlatinneqartarpoq. Taavalu taanna kommunalbestyrelsip piumasaqaataa nakkutiginnittussaatitaanerat naammassiniarlugu suliarineqartarpoq. Rikke Grønvold, taanna nalunaarusiortarneq Nalunnguarfiup Atuarfiani ingerlatsinissinni qanoq iluaqutaasutut oqaatigineqarsinnaava imaluunniit qanoq illit nammineq oqaatigerusuppiuk? Una siullermik oqaatigissavara nalunaarusiortarneq Qeqqata Kommuniani assigiissaarlugu suliarineqarnikuuvoq. Nuna tamakkerlugu taama assigiinngitsunik rapportit isikkulinnik imaluunniit allat isikkulinnik suliaqartarpoq. Massakkut atuarfiit taakkua taakkuulluta tamatta assigiinnik suliaqartaleriaratta. Takusinnaanerulerparput sumiinnerluta atuarfittut. Taava taakku aallaavigalugit ukiut tamaasa nalilersuisarpugut soorlu septembarimi tunniuteriarlugu ilinniartitsisunut saqqummiunneqartarpoq. Taava saqqummiunnerani uunga killiffipput soorlu takusinnaanerusut ilerparput ukioq manna pingaartumik atuarfiit taakku pingasut suliarisaat sisamat Kangerlussuaq ilanngullugu. Ataatsimut takussutissaqaleramik. Taava sumiinneq inissisimaneq ersarinnerulerluni. Taava taakku aallaavigalugit taamani suliarisaalaqatsigulu skemaassanngorlugu. Suliniutissanik aaqqissuisarpugut tassami sunana qanoq iliussuugut taakkua aaqqinniarutsigit. Taakku aamma aallaavigalugit angusat pitsanngorsaatissallu aallaavigalugit aamma pikkorissarnissanik siumut eqqarsalereertarpugut. Tassa massakkut una kingulleq eqqarsaatigalugu ukiut tullissaanut kursissat aamma massakkut pilersaarusiorpugut. Tassa taakkununnga atatillugu aamma skoleintra atortorujuugatsigu tassuuna aamma anguniagassanik ikkuttarneri, ugeplan ikkuttarneri taavalu tassuunakkut skoleintrakkut piumasaqarnitsinni aamma ilinniartitsisut pilersaarusiatik ilumut ingerlaneraat uagut aqutsisut takusinnaanerulerlutik. Tassa iluaqutaavoq taamaattumik suliaqartaleratta. Aqutsisutut ilinniartitsisut aamma angajoqqaat periarfissaqarluarput takusinnaassallugu killiffiit sumiinnersut atuartumut tunngasut intramik atuilluartut. Tassalu nalunaarusiap aamma taassuma takutippaa kingullermik taassuma nalunaarusiaasup saqqummernerata kingorna uparuagassartaqartoq ingammik angajullerni atuartut taakkua atuanngitsuukulavallaartutut taaneqarmata. Nalunnguarfiup Atuarfiani aamma pissutsit taamaappat? Tassa. Annerni 9. 10. klassimi ajornartorsiut taanna suupinerput qaffattarpoq. Nukarlerniit akullerniit nalinginnaasumik ingerlariarluni taava atuanngitsoortarneq annertusisarpoq taavalu taanna angajoqqaat suleqatigalugu aaqqiiniuteqartarluta ingerlavugut massakkut pingaartumik kisitsisit 10-akkoorlugit ingerlattaleratsigit immaqa iPadimik iseriarlutik atuartut nalunaarsortaleramikkit. Taava toqqaannartumik uagut aamma aqutsisut iserfigisinnaavagut ullumi atuarneq qanoq ingerlanersoq malinnaaffigalugu. Aaqqiiniutissat taakku ingerlanniarneranni taava allaat massakkut una tikinnikuuarput atuartut ullut pingasut ataannartumik atuanngippata ilinniartitsisut piumaffigisarpugut soorlu angajoqqaat sianerfigissagaat patsissuteqarnersoq ullut pingasunngorpai soormita meerarsoq suli atuartunngitsoq taakku. Allunaasalersoq tassami imatut oqarsinnaagaanni attaveqarniarneq massakkut ersarissumik ingerlanniarsarivarput. Taassumalu saniatigut skoleintrakkut SMS-erneq ingerlattarlutigu nalunaarfigalugit ullumikkut meerarsi immaqa qimaavoq ila piakkerpoq. Qimaavoq taava qanoq iliuuseqapallassinnaaqqullugit aaqqiiniarnertut. Annertuvoq taannalu aamma angusaanik malunniuttarluni. Atuartuuteqarpugut takkuttuaannartunik angusarissaartunik kisianni aamma taakku procentit atuanngitsoortarnermi procenterineqartut taakku aamma amniussutissarput massakkut taamaattumik angajoqqaat peqatigalugit suliniutissaq suli annertuvoq. Anna Maliannguaq Sandgreen, sooruna atuartut taamak tassami atuarfissaraluaminnut tiiminut najuutikulaanngitsigisartut? Uagut assigiinngitsut ilinniartitsisut periarfissat atortarpakka. Intrakkut SMS-ertarpunga. Tigunngikkaangasut sianerfigigaluarlugit. Kisianni apeqqutsooq akiuminaattarpoq. Ila angajoqqaat attavigisarpagut. Qitornarsoq takkutinngitsoorpoq paaserusupparput sooq. Nassuiaakkajuttarput amerlasuut uanga atuartitanni. Ullaakkut makitissinnaanngilara. Pigaluarpara, oqaloqatigigaluarparput, ikiorniaraluarparput, ikiorniartigut. Taamatut amerlasuut angajoqqaat oqariartuuteqartarput. Taakku takkunneq ajuuissortut angajoqqaavi. Taamatut uanga suleqatiginerani taamatut akineqakkajuttarpunga. Sunami taavaana tassami taamatorpiaq oqaatigigaluarpoq akisinnaarpiannga kisianni tassami suna pissutaasaq paasisinnaanngikkaanni taava qanormi taavaana iliorluni paasiniarneqarsinnaasoq sooruna makitissinnaanngikkaanni imaluunniit angajoqqaavisa akisussaaffimmi tuninerusinnaanngikkaanni taamaalillutik tassami atuariartortariaqarlutik. Uanga atuartut taakku angajoqqaat suleqatiginerini imaakkajuttarama ullut pingajussaat takkutinngillat piumaffigineqarnitsitut attavigissuakka angajoqqaat. Nå, siuariaateqanngippat aggersassuakka. Aggersarnerini ningiu peqatigalugu oqaloqatigisarpagut. Taava tassani atuartut oqaloqatigisartakkagut amerlasuut atuakatalereersimasarput. Atuartussaatitaaneq soqutigineq ajorpaat. Takkuttarput piareersimanatik. Tiimialuinnannguit takkuteriarlutik ingerlaqqillutik. Taannartaa sooq, tassa angajoqqaat uanga isumanni piumaffigisaraluarpaat meerartatik, kisiannili meerartai atuariartorneq ajorput. Tassa imaappoq angerlarsimaffimmi taanna suliassaq annertoorujussuuvoq. Amerlapput taamaattuutigut atuartut. Maj-Britt Lennert, illit aamma angajullerni atuartitsisartuuvutit. Soorunami aamma aperisoqarsinnaagaluarpoq soormi taavani taamaattoq. Kisianni aamma ilisarisinnaaviuk Anna Malianngooq oqaatigisaatut angajoqqaat oqartartut meeraq makitissinnaanngilara? Suu, ilaana ilisarnartorujussuupput oqaatigisai tamarmik, uagut aamma taannarpiaq tassa suliffitsinni imaluunniit Minngortuunnguup Atuarfiani aamma taakkoqqissaat ersarissorujussuupput, ajornartorsiutigivagut aammalu ataasiarnata arlaleriarluta soorunami nalunaarfigineqartarpugut imaluunniit saaffigineqarluta angajoqqaaninngaanniit meerartik artulerlugu. Taava soorunami uagut siunnersorsinnaasarpagut qanoq iliorsinnaanerinik aammalu qitornai aamma aalluppagut soorunami aamma soorlu eqqaaneqareersut uku Riikkikkut Annallu eqqaareeraat tamarmik taakku periutsit atorpagut, tassa sapinngisamik angajoqqaat attaviginiartarpagut aammalu allattaaveqarpugut soorlu ullormiit ullormut takkuttarneri nalunaarsorlugit aammalu angerlaatsillugit atsiortillugit pisarpagut. Kisianni taamatut atuanngitsuukulaartut aamma soorlu ilaatigut kinguneqarsinnaasarpoq uunaratsiinermik, tassa kommuni ikiortigalugu netværksmødertitsilluta qanoq iliuusissanik ujartuilluta tassani angajoqqaat peqatigalugit aqqutissiorniartaraluarpagut taamaasilluta, kisianni soorunami tamarmik iluatsinneq ajorput aamma iluatsittoqartarpoq soorunami. Peqanngikulasarneri tamakkua atuartitsinerup pitsaassusiata kingunissaanut arlaatigut sunniuteqapiluttarpai soorlu atuartitsineq immaqa ingerlalluartariaqaraluartoq allat ingerlalluanngitsoorsinnaalluni. Tassami soorlu takkuttarput nalusarpaat suna sammisimanerlugu, ila kinguaattoorsimasarput taamatut peqanngikulaarsimagaangamik. Soorunami angummatsikkusuttarpagut nassuiaallugit immaqaluunniit qanoruna kinguaattoorutaannik aqqutissiuullugit aajukua sammisimasaat atuaqatippit, atuaqataalu aamma kaammattulaarlugit nassuiaatilaarisiuk. Suut sammisimanerisi, kisianni soorunami taanna akisussaaffimmiippoq peqanngitsumi meeqqami ujartuinissani nammineq suunukua annaasimagai. Nivi Efraimsen, taanna ajornartorsiut arlaatigut qaangerniarlugu ilissi soorlu Minngortuunnguup Atuarfiani qanoq iliuusissanik eqqartuivisigit? Eqqartuivarpugut. Aamma eqqartuivassaagut ukua atuartut angajullernut pigaangamik soorlu kvalitetsrapportimi takuneqarsinnaavoq, uku klassit sinneri tamarmik 3 procent ataallugu amerlanerpaat akuerineqaratik atuanngitsoorsimapput, taava 10. klassimi ukiut kingulliit soorlu 12 procentimiippoq. Taanna 9. klassimi 2 procentimeriarluni 10. klassimut pigami, 10. klassertai 12 procentimik ila 10 procentimik peqannginnerulerput ukua klassit sinneri. Taava taanna akiorniarlugu tassami uagut aamma anguniagarigatsigu Minngortuunnguup Atuarfiani atuartut sapinngisatsinnik tamaasa tamarmik ingerlaqqinnissaminnut pappiaqqamik kaasarfimmiornissaat. Taanna anguniarlugu, taakkua anguniagariuaannavippagut atuartarunnaartartut immaqaluunniit qimaasalertartut qanoq iliornissaannik iliuusissatsinnik eqqarsaannaavittarpugut misileraaginnaavittarlutalu, taamaaliunngikkutta ukua aamma atuaqataasut puigussannginnatsigit ingerlalluartut. Taamatut atuaqateqaraangamik imminuinnaq naalagarisunik uanga ilaanni taasarpakka. Tassami angajoqqaavisa piumagaluarlutik namminneq atuarusunnginnamik atuanngitsut. Taanna immaqa oqaaseq sakkortusinnaavoq kisianni ilumoorami. Taakkua paasitinnissaat, piumasaqaateqartut inuiaqatigiit piumasaqaatigivaat ingerlaqqissagunik aamma malitassanik malinnissinnaasariaqartut, taavalu taanna aamma Qeqqata Kommuniata ukiut marluk aappassaa ingerlappaa, naa, ukiup aatsaat una atualeqqikkatta 17-imi aggustimi familieklasse tassani aamma ingerlanneqalernikuuvoq atuarnermik, atuarneq nuannarinninngitsut mikineraninngaanniit ila familieklassimut angajoqqaat peqatigiillutik sinaakkusiornissaat uku atuartut malitassanik malinninniarnerminni, malinninniarnertik artorsaatigippassuit taava familieklassimi aamma angajoqqaat peqatigilluinnaqqissaarlugit uagut atuarfittut kisitta suliarisinnaanngilarput taanna suliassaq. Angajoqqaanniippoq suliassaq annerpaaq. Uagut angajoqqaat kaammattorsinnaavagut, sakkussaanik tunisinnaavagut, tassa uagut taanna suliffigaarput. Taassuma ilaannannguarivaa suliniutitta soorunami klasselærer ilinniartitsisut uagullu inunnillu isumaginnittoqarfik suleqatigiissutigisarpagut, atuartut taamatut atuanngitsuukulasarnera annertuallaaleraangat. Rikke Grønvold, Nalunnguarfiup Atuarfianimi iliuusissat suut eqqarsaatersuutigisarpisigit taamatut peqanngitsuukulavallaartut ikilisinniarlugit, qularnanngilarmi aamma peqanngeqattaartarnerup soorlu atuarunnaarnissami karakterit qanoq innissaannut aamma sunniuteqarsinnaammat taamatut peqanngeqattaartarneq. Qanoq sunik eqqarsaatersuuteqarpisi aaqqiissutaasinnaasunik? Tassa kommunip iluani periarfissaqaratta aamma holdikkuutaarilluta avittarsinnaallugit. Taava soorlu massakkut ukioq manna uagut misilipparput 10. klassit pingasunngorlugit avivillugit. Taamaallutik klassimi atuartut ikittunnguit ilinniartitsisut pingasuullutik, klassi marluk ilinniartitsisut pingasuullutik fagit arlaqartunik ingerlanniarsarivagut tassa. Taakkua angusaqarusuttut aamma periarfissinniarlugit katataannginnissamut. Tassami soorunami angusarissaartarput tamakkua tapersersorneqarluarlutik angajoqqaaminnik ullut tamaasa isumagineqarlutik pisut. Taakkua aamma inissaqartussaagammik taamaattumik taakku kommunip iluani periarfissarissaaraluarpugut angajoqqaanut aamma ikiorsiinissamut. Soorlu atuarfiit tamarmik siunnersortitaarnikuupput skolekonsulentimik taasatsinnik, tassa taakku aamma ikiuutaaniarput. Atuartut, atuarfimmi anisartut ilinniaqqiffinnik ingerlaqqinnissaannut aqqutissiueqataassallutik taavalu angajoqqaanut suleqateqarnitsinni aamma ikiuutaassallutik. Taakkualu saniatigut ilaqutariit klassiataani nivitaarigaa ikiortigalugit uagullu aamma nammineq aggersaasarnitsigut oqaloqatiginnittarnitsigut aaqqiiniuteqartarluta ingerlavugut. Taava taassuma saniatigut aamma atorfissaqarpugut uagut AKT-mi ilinniartitsisumut taallugu tassa imaappoq pissusilersornikkut, killissanik atuinikkut, qanoq issutsimikkullu ajornartorsiortunik oqaloqatiginnittarsinnaasoq. Taava marsip missaani immaqa aamma atuarfiit tamarmik socialrådgiveqalissapput ullut marlunnik uagutsinneeriarlutik aamma ulluni marlunni Minngortuunnguamiittartussat. Tassa atuartut annerit arlallit ajornartorsiuteqaramik aamma inuuniarnermikkullu, ilaqutariissutsikkullu. Taava nukissaalitsisartut aamma ilai tassunga killittartut malunnartaramik. Soorunami innersuunniartarpugut ikiorniarsaralugillu inuttut atugaannik nalunaarusiavullu aamma arlaqartut ingerlateqqittarpagut. Taamaattumik uagut kisitta kivissinnaannginnatsigit inuiaqatigiit arlallit angullugit suliniutigaarput massakkut taakku sulisortaarinikuusagut ilagalugit. Taamaanngikkutta taakkua pinngikkallarmata soorlu atuarfiup aqutsisuatut oqaloqatiginninnerpassuit ingerlannikuuagut atuarfimmi inerisaanissaraluatsinnik piffissami tigusinikut. Taava massakkut atuartut taakkununnga sulisut taasakka ikiortigalugit angerlarsimaffimmi allaat pulaarnerit ingerlattarlutigit pipput skolekonsulent ilagalugit ilaanni uagut ilaalluta ilaanni klasselederit tassa kivinniarsarigaluarlugit. Tassalu aperisoqarsinnaavoq taanna tamassi oqaaseqarfigerusukkussiuk atuarfiup atuartut ataasiakkaat ajornartorsiutaanut piffissaq annertuallaaq atulersimavaa atuartitsinissamut sanilliukkaanni, tassami atuartitsineq taanna suliassaraarsi pingaarneq. Kisianni oqarnissisut ajornartorsiutit piffissamik tigusingaatsiartarput. Tassa taava aperisariaqalerpugut ajornartorsiutit inituallaalersimappat. Kina siullerusunnerpoq. Rikke. Ukiut kingulliit Nalunnguarfiup Atuarfiani una ima atulernikuuarput massakkut aakkortimi ilinniartut ikkutinngikkallarmat. Soorlu klassimi ila eqqissivilluarluni akornusersuisoqarpat, aqutsisuni aasaqaasarniartigu imaattoq tigussavarput uanga atuartitsineq ingerlaannarniassammat akornusersuisut allat illikartilaarlugit. Soorlu allaffiup oqaloqatiginnittarfiup allaffimmukartitsisanngaanniit oqaloqatiginnittartugununa soorlu tamakku oqaloqatiginnittartutut tiimerpassuit atornikuullugu uanga nassuerutigisinnaavara. Taamaattumik kommuni qujanartumik tusaaniarluta socialrådgiverimik ikkussiniarput massakkut ila marloriarlutik uagutsinniipput takusinnaareerlugu arraa sunaaffa taama amerlatigisunik peqartugut. Taamaattumik neriuppugut taakku inuiaqatigiillu aamma ilannguttaarnerullugit pilerutsigit. Oqallinnerit pisariaqarvikkami inuiaqatigiinni. Uagut kisitta kivitsiniarsinnaagalugu illuatungaani angajoqqaat ikiorserneqanngikkunik kivitseqataasinnaannginnami. Taamaattumik ilumoorpoq taanna uagut ilinniartitsissapput uagut allat ajornaqaat tigorassavagut taakku taamatut inisseqqanikuugatta ukiut kingulliit arlaqalertut ila. Taamaammat qujanarpoq kommuniminngaanniit tapersersorneqarluta taakkua taajukkakka ilaqutariit klassiilu atuarfimmi siunnersortit ikkussorneqarmata. Anna Maliannguaq apeqqutigisanni tassunga oqaasissaqarputit aamma illit. Klasselederitut, klassimi nakkutilliisutut piffissartornarpoq angajoqqaanut attaveqartarneq, meeraq oqaloqatigisarnissaa. Inaarutaasumik misilitsissappata saniatigut aggersaanikkut aamma taakku oqaloqatigeqqillugit. Taavalu kusanartumik ila kaasarfimmioqalerlutik allagartaqalissappata pinngitsoorata attaveqakulaartariaqarpugut angajoqqaanut. Tassa imaappoq klasselederitut, faglæreritullu piffissaq atoqattaarnarpoq telefonikkut sianeqattaarluni. Allaffigisaqattaarlugit, naapikkusullugit, pitsanngorsaarusulluta, ila sullitagummi taakkuugamik, pitsaanerpaarpaamillu angusaqartitserusulluta, tassa ilumoorpoq, piffissaq annertooq atortariaqarparput taakkununnga atuartunut angusarissaassappata. Illillu klasselederitut tassa piffissaq atorusukkaluarpat annertunerusumik atuartitsinermut angusaqartitsiniarnermullu. Kisianni soorlu taamatut piffissaq allanut atortariaqartarukku oqartoqarsinnaava kinguarsarneqartutit anguniartitannut imaluunniit qanoq? Uanga atuartitsinninni atuartitsisarpunga, atuartitsereernerup kingorna taakku ingerlattarpakka. Soorunami piffissaq allamut atorsinnaagaluarpara, kisianni pisussaaffigaakku qammartuartaraluarpakka atuariartorniaritsi, uku periarfissarivasi. Kisianni taakkua ila atuarusunngippata imaalinartarpoq. Nå, taava qanoq ilioqqissinnaanngilanga. Ningiora peqatigalugu aggersareerpakka, handleplanilioreeraluarpugut, ingerlateqqikkaluarpugut kommunimut, ila tiimerporujorujuk atoraluarpakka. Kisianni misinnartarpoq pisussaaffigivara, pitsaanerpaamik angusaqartitserusukkama. Kisiannilu ilumoorpoq. Piffissarporujoruit akunnerit atortariaqartarpagut angajoqqaat suleqatiginiarnerinut. Joo. Maj-Britt Lennert, aamma illit tassunga eqqartukkatsinnappaagit tukinna. Ja, tassaana klasselederitut eqqaasaqariarmat ilisarnarpallaaqimmata oqaaserisai tapersilaarusullugu aamma pinaveersaartitsinermut tunngasuni aamma angajullerni ingerlatsisorujussuuvugut taakkua atuartitsinermik taarteqarsinnaagaluartut, pinaveersaartitsinermut allatut ajornartumik tiiminik aamma atuisariaqartarpugut aamma ussernartorsiorfiulernerup nalaaniimmata. Taava ilumoorpoq aamma taanna tiimerpassuit atortarpagut klasselederitut oqaloqatiginnilluta allallu uku suliassat taakkartugai annertoorujussuarmik socialinut tunngasut tigusarpagut. Nivi Efraimsen, aamma illit tassunga ilussutissaqarputit. Tassami. Taakku oqaaserisai tamarmik ilisarnarpoq tiimerpassuit tamatta, ilinniartitsisut, pisortat, allaffimmiut, kikkut tamarmik atuarfimmi sulisut atortarpaat, perorsaanermut tunngasut, atuarfimmi, illoqarfimmilu ila pissuserissaarneq, ataqqinninneq, atuarfimmi sinaakkutinut malitsitsiniaanerit, tiimerparpassuit atorlugit, ullumikkut atorneqarput, uanga isumanni aamma angajoqqaat akisussaaffigigaat. Uanga meerara atuarfimmukartinniarukku akisussaaffigivara pissuserissaarnissaa. Ilinniartitsisullu atuarfiillu sinaakkutaanik malinninnissaa qulakkiissallugu. Uanga tassa angajoqqaatut pisussaaffiga. Taanna annertoorujussuarmik ilinniartitsisutut, klassimi sinaakkusersuinermi ingerlaannarluta iserutta klassimut atuartitsilluta ilaanni aallartissinnaassanngilagut, allanik aaqqeqqaagassaqartarmat. Ila taanna piffissarujussuuvoq, ilumoorpoq, taanna aaqqitassaavoq. Tassalu taanna ukiorpassuarni aamma eqqartorneqartarpoq angajoqqaanik suleqateqarniarneq ajornaatsuinnaaneq ajortoq pissutigalugu ilai attavissaanerluunniit ajormata imaluunniit meeqqamik atuarnissaannut immaqa soqutiginninnera aappasittarmat. Taava aperisoqarsinnaavoq qanoruna iliuusissanut tassami killittariaqalersugut imaluunniit ujartuisariaqalersugut aaqqissagutsigit tamakku qaangissagutsigit. Uanga isumaqarpunga angajoqqaajuterparparpassuaqarpugut immaqa procenti annerpaarpaartaa atuarfimmut malinnaasut angajoqqaat. Pikkoreqaat aamma soqutiginnittut amerlasoorujussuupput, siuarsaaqataarusuttut, saaffiginnittartut, taakku ersinngillat, inuiaqatigiinni una ukkanneqangaarami uanga isumanni, ajortut ila, soorunami pitsanngorsarsinnaapput suna tamarmi kisianni kikkunukua qanoq iliorami iluatsittut soorlu, angajoqqaat atuartuutillit atuartuulluartunik qanoruna iliorami ila atuartuutaat, piareersimallutik, nuannaarlutik, atuarlutik, atuarfimmi qiimmisaarlutik, malitassanik malinnittut, amerlasoorpassuupput taamaattoq atuartuutigut nuannersut. Taakkuli inittortoortartut ukua aatsaannguaq eqqartorkagut, pigivagut kisianni taakkuinnaanngillat aamma iluatsittorpassuaqarpoq atuarfimmi, Skoletomi, Kilaaseeqqami, nalunnguaq aamma Minngortuunnguup Atuarfiani iluatsittut assigiinngitsuupput. Taakkulu tassa annerpaamik eqqaaneqarneq ajortut. Taakkuuppullu nukissanik tunisisartut. Ilinniartitsisunut nersualaarinninnerit. Ilinniartitsisut ila suliassarujussuaq inuiaqatigiinni suliarivaat. Taavalu aamma iluatsittortai tusarpiarneq ajoratsigit. Uanga isumaqarpunga tusartaraluarutsigit, oqinnerussagaluartoq. Tassalu taakkua iluatsittortai aamma iluatsillugu tikissinnaavagut. Anna Maliannguaq, aamma illit immaqa ilisarilluarpat tamakkua equngalaartortai tusagassiuutini eqqummaariffigineqartarput imaappunngooq ila. Kisianni isumaqatigisinnaavigit Nivi oqarmat aamma iluatsittortai sammineqanngippallaartut, illit uku suut maluginiaratit suut iluatsittarpat? Isumaqatigikkuttoorpara Nivi, angajoqqaarparparparpassuit ilaat atuartitatta angajoqqaat assigiinngitsorparparujorujorujussuusarput. Ila ilinniarsimasuusarput, ila ilinniarsimanngitsut, ila suliffeqarput, ila suliffeqanngillat. Tamaasalu assigiimmik piniarlugit sullissagutsigit, angajoqqaaqarpoq nukissaarussimasut, imaappoq atuarfiup suliarisinnaanngisaa taakku kommunitta, kommunerput eqeersimaarluni suliniutissai. Tassa socialikkut, psykologikkut assigiinngitsut periarfissatik atorluagassaat ilaa. Taamaattumik angajoqqaarpassuaqarpoq Nivi oqarneratulli, angajoqqaarpassuit meeqqaminnut oqaaqqissaarisinnaasut. Kisianni ajoraluartumik angajoqqaarpassuaqarpoq nammatamikkut oqimaarsartunik. Taakkulu ikiorneqartariaqarput kommuniminngaanniit, ilaqutariittut suleqatigiissagunik. Tassami angajoqqaat tamarmik taamaattuunnginnamik. Taamaammat angajoqqaat angerlarsimaffiup toqqammavia ingerlalluartillugu takusarpagut atuartuutai ingerlalluartarput. Kisiannili angerlarsimaffik nammatamikkut artorsartoq taakkuusarput atuartuutai ajoraluartumik takkunnissaminnik nukissaqarneq ajortut. Taamaammat uanga isumanni kommunerput tamakkununnga eqqummaarinnerusariaqarpoq angajoqqaat, ila meerartaat oqaluttuaannarsinnaavagut atuariartorniaritsi kisianni angajoqqaat nukissaqanngikkuni uanga paasilluarsinnaavara meeqqanik ukkappiarsinnaanngikkaa. Taamaammat iserfissat isiginnittariaatsit amerlammata kommunerput tamakkununnga tappinnerusariaqartoq isumaqarpunga. Rikke Grønvold, aamma tassunga eqqartukkatsinnut ilussutissaqarputit. Unaana pitsaassutsimi nalunaarusiatsinni tassa takussutissarput arlaqarput, suliniutaasartullu aamma assigiinngitsut allaqqallutik. Tassa taanna ilumoorpoq. Ajunngitsortarpassuaqarpoq aamma tassani takusassatsinni soorlu. Taama amerlatigisumik atuanngitsoortartoqaraluarluta, fagini tamangajanni siuariaateqarsimavugut taanna soorunami nuannaarutigaarput uagut aamma. Tassa ilungersorput siuarsaaniarlutik tassa malinnaasinnaasut piumasut tassa takannerujussuaq ilikkartinneqassaqqaarput atuarfiup ulluinnarni atuartitsinikkut ingerlanera ajunngilaq. Malinnaasunut 100 procent imaattorussi aamma angusarissaarnissarsi qulakkeersinnaavarput taanna. Ilinniartitsisunut pigiliutsinniarlugu aamma arlalippassuit pigivaat, taamaattumik kivitsiniarsuartarput tunniutiinnaratik arlaat oqimaatsunik tigummigaluarlutik. Taamaattumik aamma takussutissaqarpoq ajunngitsortaqarpoq. Nuna tamakkerlugu katersuukkaangat aamma maluginiartarparput. Qeqqata Kommuniani atuarfinni ingerlanivut uagut ajunngilagut ilaa soorlu inissisimanerput ajunngilaq. Uku oqimaatsortaa aamma taakku ilanngunniagassat kisianni atuarfinni taakkua procentinik annerpaanngillat kisiannili amerlanerit atuartuaannartuupput kisiannili uku oqimaatsunut ukua oqimaaginnartut kisianni soorunami suliassarigatsigit suliaraavut. Illit taamaammat ajunngitsortaqaaq aamma nalunaarusiaq. Atuarfiup pisortaatut soorlu taamatut oqarutta ajulaartortai sammineqarpallaaleraangata sulinissinni qanoq sunniuttarpa? Tassa nalunngilarput aamma ajunngitsortaanik suliaqarluta. Qujanartarpoq ikiuisinnaagaangatta, qujanartarpoq kivitsisinnaagaangatta, taanna aamma inissisimasarparput. Angajoqqaanut aqqutissiuisinnaagaangatta, aajuku ornissinnaasasi aamma allagaqaassussinnaavatsigit ilaa assigiinngitsunik ikiuisinnaagaangatta qujanartarpoq uagutsinnut aamma. Tassa meeqqat isiginngitsuusaanngilagut ulluinnarni suliffigigatsigit. Taamaattumik oqimaakkaluartut tigusissaraavut. Tassami angerlarsimaffimmi immaqa oqimaassaqarluta aamma atuarfimmi oqimaassaannarsinnaanngilaq, taamaattumik allaffigut eqqissisimaartarfiupput aamma. Maj-Britt Lennert, illit Minngortuunnguup Atuarfiani angajullerni atuartitsisartutut aamma isumaqarpit tamakkua qungalaartortai inituallaartartut ajunngitsortaanut sanilliullugit? Suu, tassa isumaqatigisorujussuuakka uku oqaluttut taamatut initoorujussuusarput ajortut, kisianni soorunami uagut ilinniartitsisutut aamma aaqqiissutissanik ujartuivarpugut, soorlu aamma Nivi eqqaavaa taanna ineriartortitsiniarnerlu. Aamma qujanartumik angusanut takussutissaasarput ilinniartitsisut asuli sulisimanngitsut arlaatigut qaqittarigut, ukua immaqa allatut ingerlasussaagaluit qanoq ikiorsernerisigut aamma arlaatigut ikiortarsimallugit nuannerpoq taannartaa takussutissaqartarnera atuartunut ikiuisimanerput. Naggataatigullu taanna naggasiusiartuaarsinnavarput soorlu taakkua ajornartorsiutaat taasartut siuliani eqqartukkagut allallu tassami suliassanik oqimaassinnaasunik nassataqartitsisartut qaangeriartuaassappata tassa eqqaatsiarnikuuaat angajoqqaani aamma suleqateqarneq taanna pitsanngorsartariaqartoq kisianni soorlu illit qanoq kaammattuisinnaavit soorunami immaqa angajoqqaat oqarfigerusussavatit ila suleqataagitsi pimoorullugu malinnaallusilu. Kisianni ilinniartitsisoq qanoq eqqarsarpa? Tassa taannaagami ila ilinniartitsisut uku ingerlatitserusuttut amerlasuut massakkut ilinniartitsisut sulisut ingerlalluartorujussuupput aammalu atuartunut pimoorussisorujussuullutik. Soorunami angajoqqaat kaammattorusunnarput meerartik piareersimatillugu atuarfiliartittarnissaat aamma ilitsersuulluarsinnaavaat skemaat malillugit atuartut piareersimasassasut atuarnermut tassaniikkami aamma atuartup piareersimanissaa angajoqqaani soorunami aamma atuartumi ikioqatigiillutik angajoqqaallu. Taamaammat kaammattuutigerusunnarpoq angajoqqaat meeqqatik peqatigalugit atuarfimmut piareersimanissarmik ilitsersuinissaq. Anna Maliannguaq Sandgreen, Maj-Brittip kaammattuutigerusutaasa saniatigut illit aamma ilassutissaqarpit allaanerulaanik suleqatigiinnerunissamut aqqutissiuussutaasinnaasunut? Allaanerujussuunngillat, kisianni siunnersuutigisinnaavara soorlu. Uanga misilittartarnikuuara ukiualuit matuma siornatigut angajoqqaap atuartuutinik atuariartortissinnaaneq ajoraa. Taava siunnersorparput, taava atuarfiup tungaanut ilagiuk. Qimakkuniuk. Taavami iluatsinngippat klassiani ilagiuk. Peqatigiuk. Taava peqataasimaassinnaasoq soqutiginnikkiartulersoq. Taava iluatsittarput angajoqqaat ilagalugit iluatsittut amerlasarput. Taamaaliartornikut. Piumaffigineq allorneq ataaseq. Ingiaqatigiuk, tulliani ilagiuk. Taava ilinniagasseeqatigiuk ila. Angajoqqaat telefoniinnakkut oqaluunnagit, kisianni qanimut suleqatigalugit tikilluaqqullugit misigitittarnissaat. Taanna siunnersuutigaarput. Rikke Grønvold, illimmi naggataatigut kaammattuutigisinnaasat suna oqaatigissaviuk? Tassa atualeqqaaraangatta ila oqaaserisartakkagut taakkua tapersersorneqarnerup pingaarutaa. Taanna taassuma ataavartarnissaa atuarfimmi aninissaata tungaanut taanna kissaatiginarnerpaavoq. Ataatsimiititsinernilu aamma nammineq immaqa angajoqqaat nuannertaqaat siunnersuuteqartoqaraangat imaalisa imaattorta ataatsimoornerulernissamik aamma aaqqissuiniartoqaraangat. Angajoqqaat atuarfimmut tikilluaqqusaallutik tusartarpaat aamma suli nammineerlutik siunnersuuteqarlutik aggertarsinnaanissaat kissaatiginartarpoq aamma. Qanilaaraangata aamma pilersitsisarput angajoqqaaqatiminnik aggersaasarlutik pileraangata. Taamaattumik taanna atuarfik immikkuullarinngilaat angajoqqaanut aamma attuumassuteqarpoq. Taanna ungasippallaalersarneq nerup aaqqinnissaa uanga kissaatigaara aamma annertuumik. Taamaalillutik atuartut aamma qaninnerutissinnaagatsigu uku angajullernilu pillutik ungajulliartortarnerit taanna pissusissamisuunngissoraara. Nivi Heilmann Efraimsen, aamma illit allaanerungaarnaviarunanngilaq kaammattuutigisinnaasat taanna. Suu, isumaqatigisorujussuuakka oqaasii tamaasa. Taavalu una angajoqqaat atuarfillu suleqatigiinnerat meeqqamut takutit ersarissunngoraanni imatut uanga angajoqqaatut immaqaluunniit atuarfittut meeraq pillugu suleqatigiittugut meeqqap nalussanngilaa, nalunngikkaangamiuk atuarusussusaa taavalu atuarfimmut tatsiginnissusaa annerulertarmat angajoqqaami suleqatigimmagu atuarfik. Taavalu aamma sapinngisamik kaammattuutigerusunnarpoq meeqqat mikinerani tusaatillugit ilinniartitsisut immaqaluunniit atuarfik ajortumik isummerfigisimagaanni oqaasissaq sianigineqartarnissaat meeqqanut. Taamatut ilaanni naapittaratsigu angajoqqaat isumaat meeqqat tusaasimagaangamikku atuarfimmut nassartaraat. Taavalu tassani suleqatigiinnginneq suliassaq annertusiniartortarluni aamma qaqutigoraluarpoq kisianni minnerpaaffissaminiitinnissaa taanna kaammattuutigerusunnarpoq meeqqap tusagassarinngisai angajoqqaat immaqa atuarfimmut imaattorsimagunik. Iluarisaqanngissimagunik atuarfimmukarlik, aperilik, uagutsinnut ilinniartitsisunut kikkunnulluunniit apereqqaarlik, ila meeqqat tusaannginneranni taamatut oqalunnginnerminni, ila meeqqat tusagassai aamma killeqartussaagamik inersimasut uagut oqalunnerput ilaanni oqaasissagut tamaasa tusaasariaqartannginnamikkit, paasinnittaasaa suli inerinnginnami. Tassalu kingulliulluni taama oqarpoq Nivi Heilmann Efraimsen, Minngortuunnguup Atuarfiani atuarfiup pisortaa, sanianiippoq Minngortuunnguup Atuarfiani angajullerni ilinniartitsisoq Maj-Britt Lennert, taavalu aamma sanianiippoq Nalunnguarfiup Atuarfiani atuarfiup pisortaa Rikke Grønvold, ilinniartitsisorlu aamma angajullerni Anne Maliannguaq Sandgreen. Qujanaq takkukkassi, neriussaagut taanna aamma kingusinnerusukkut oqallittarnikkut malinnaaffigisarumaarlugu atuarfimmi ingerlatsinersi. Qujanaq takkukkassi. Qujanarlu aggersaratsigu. Taavalu aallakaatitsinerput naajartuaartinnagu, imaluunniit suli naavinngilaq, immiuteriikkamik erniinnannguaq takusassaqarpugut, taannalu ullumikkut naggataarutigissavarput, taannali aallartitsinnagu eqqaaqqilaarlara kanalinik, tassa TV-kanalinik prakkin pisisartugut, taakkua pilersaaruteqarfigisatsitut TV-korti januaarip 25-ani sisamanngornermi taarsersorneqalissammata. Taarsersuinermilu allaffipput ullaakkut qulingiluaninngaanniit tallimat tungaanut ammatittassavarput. Taavalu aamma taarsersuineq weekendimi ingerlaannassanersoq paasinarsippat taanna infokanalikkut nalunaarutigisarumaaratsigu, taamaammat infokanali taanna nalunaaruteqarfigisartagarput arajutsinaveersaalaaginnartassavarsi, suut tassuuna siullerpaajutillugit nalunaarutigisartussaagatsigit. Januaari aallartisimalaartoq kunngit pingasuni ileqquulersutut Taseralimmi ingerlanneqartumik mitaartitsisoqarpoq. Tassalu taanna ullumikkut naggasiutigalugu takussavarput. Tassani unnummi Taseralik ulikkaavillugu inoqartumi mitaartut 20 takutitsisut malittarisassavagut. Qujanaq isiginnaaravit. Tikilluaritsi tamassi unnukkut manna mitaartitsinitsinnut. Neriuppunga nuannisarumaartusi aamma tatamikkallaartissanngitsusi, mitaartut mikisuaraarsuit ersinartorujussuupput. Unnukkut manna eqquassanik ulikkaarpoq. Mitaartorparujussuit eqquassaqaqaat, pissanganartorujussuupput. Aamma mitaartugut ersinangaartut nuannisarluta kajumissaarlugillu pattaallugillu pisarumaarpugut. Unnukkut manna Ortumika ilisaritsitsisartuussaaq, aammalu dommereqarpugut pingasunik. Taakkualu tikilluaqqungaartigit Malik Berthelsen, Juaannannguaq Jensen. Tamassa. Ja, Louise Lund. Louise Markussen. Aallarsiinnaqisi ilaa. Nuannisarusi. Hi. Hi. Ajunngikkuk. Mitaartut uannut nakorsiartassapput. Uanga ateqarpunga Mitaartut Nakorsaat. Tamaavissi siullermik kunngit pingasunik pilluaritsi. Mitaartut qitillaqqinnerpaarpaajussapput. Taava dommerissagut aajukua. Taakkua nalilissavaat siullermik uanga. Qanoq naliliisarnersut paasissavagut. Dansimik Tassa taamaattassapput mitaartut. Taamaaleriarlutik pointilissavaannga. Qanormigooq. Test, test. Qujanaq. Aamma aana. Naak. Tornerutsialiisukalaartuugami. Mitaartunnguagut tassa ilaa taakku aamma namminneq pisuupput mitaaramik kiagukkalluaruni soqutaanngilaq. Taava. Piareerpisi? Tikilluaqquniarsiuk mitaartut nummer 1. Hansimik. Mitaartoq nummer 1. Taava nakorsaassaanik taanersumik misissulaassavakkit. Ajunngilatit. Ungasaariaruit immiatagooq. Qanormita dommerit naliliissappat? 6, 5, 6. Mitaartoq nummer 1, uunga pissaat. Aana. Mitaartoq nummer 2, Hansimik. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo las paredes de tu laberinto, que sea mi cuerpo todo un manuscrito. Sí. Quiero bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tu Mitaartoq nummer 2. Nakorsagassaaviit? Aamma illit ajunngilatit. Uani, uani. Ukua, dommeri qanorlimigooq. 4, 4, 3. Pattassiuk. Tikilluaqqusiuk mitaartoq nummer 3. Au. Mitaartoq nummer 3. Dansimik. Sisorarsimagami. Mitaartoq nummer 3. Ersaattaaterujussuarsiuk. 8, 4, 5. Ersaataappat. Please. Taavalu tikilluaqqusiuk mitaartoq nummer 4. Ersaataattarlugit. Mitaartoq Qasimik. Aappajuk! Mitaartoq nummer 4. Qanormigortormerit? 4, 4, 6. Nakorsanngitsoortarakku. Tikilluaqqusiuk mitaartoq nummer 5. Aatsaat sinnerpajaa. Mitaartoq nummer 5. Aatsaat. Ila, ila. Aju, sapa. Ali, usersuuttami, nuannersoqaqa. Illarnala. Come on, dance. Siumuiarluta. Siumugassaqarpugut naammassuli. Nuannissaani marluni. Nuannersuujuaannaq illit inuusoqatit ajortumik iliuussanatit. Nuannersuujuaannaq illit utoqqaqatit alikkusersorniaannarmagit. Qilersimanata ingerlaqatigiilluta, siumukarluta ataqatigiilluta. Mitaartoq nummer 5. Ersaatassiuk. 4, 3, 3. Taavalu tikilluaqqussavarput mitaartoq nummer 6. Fuarit. Mitaartoq nummer 6. Taatsimik. Mitaartoq nummer 6. Immaqa mattani. 3, 3, 4. Taavalu tikilluaqqussavarput mitaartoq nummer, namisassi. Sivigooq. Takanna. Aatsaappajuk. Mitaartoq nummer 7, Taatsimik. Aamma nissimaajuinnaapitaavoq. Pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, tú eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que Tuttussimagunarami. Rompecabezas, pero pa' montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Mitaartoq nummer 7. Unikkallaat. Tuujoqqallaarnak. Uku takunaartigit. Mitaartoq nummer 7 qanorsimigooq. 775 aamma. Ai. Uku mitaanngittat. Aamma mitaalaanngitsoq mitaartoq. Ai. Mitaartoq nummer 8, tikilluaqqusiuk. Martunninni. Mitaartoq 8, dansimik. Mitaartoq nummer 8. Qanormigooq? 10, aamma 9, 9. Aamma nakorsartariaanersoq aamma puigoq. Taava mitaartoq nummer 9, 10. Ajo. Marloqiusaq. Mitaartoq 9, 10, dansimik. Ukioq manna mitaartoq Saluk. Mitaartoq nummer 10. Satapaat. Unikalaarniarit. Qanorsimigooq tuunneri. 8, 6, 5. Ai, minnu pattaatipalaas. Tikilluaqqusiuk, pulaartoq nummer 11. Naak, nakorsartariaappat. Mitaartoq nummer, asima. 11, dansimik. Tuttunniaravit. Mitaartoq nummer 11. Qanormigooq? 9, 9, 9. Ai, ala. Tikilluaqqusiuk. Mitaartoq nummer 12. Aatsa. Qanormaa taalarpaa una? Halloween. Mitaartoq nummer 12, dansimik. Mitaartoq nummer 12. Unanngilaariarit. Ukua takunaarlugit. 7, 7, 6. Taavalu mitaartoq nummer 13 takanna. Aatsaat amuisinniaravit. Ata puajaneruna. Peter nummer 13. Qanormigooq. Tassa ataatilaartarfik naammattikkaangat. 8, 6, 5. Mitaartut amerlisimagunaramik. Taava tikilluaqqusiuk. Mitaartoq nummer 14. Takanna. Dansimik. Mitaartoq nummer 14. Qanormigooq. 5, 5, 4. Takanna. Taavalu mitaartoq nummer assimi 15. Sutoravit. Umimmanngoravit. Mitaartoq nummer 15, pizzeriarit. Tuttoqarpasi. Mitaartoq nummer 15. Tassa ataatseriarsiuk. Qanormigooq takoriartigit. Hallo. Hallo. Aku. 9, 9, 9. Anguat. Taava tikikkutit. Aqqarniai. Ilaatigut pisiniaqinai. Tikilluaqqusiuk. Mitaartoq nummer 16, taanna inequnarpoq. Puallanerulaaniui. Uppateoreerua. Takanna. Isikku immaqa puigikkaluarlutit. Mitaartoq nummer 16. Qanormigooq. 4, 3, 3. Ingerlassiuk eqqaanukarniaqina. Papa. Mitaartoq nummer 17, takanna snescooterertartorsuaq. En, to, tre. Dansimik. Saarulleqarpa? Mitaartoq nummer 17. Ersaattarlu. Qanormigooq nummerit? 3, 3, 4. Takanna. Una sinartorujussuusianigaluni. Taava, taava mitaartoq amerlineramik. Nummer 18, takanna. Aseraajak. Nakorsassavarput. Ajorpoq. Mitaartoq nummer 18, dansimik. Allagartaartoq nummer 18, ersaataasiuk. Nummer qanormiu? Ni, ni, ni. Takanna illiarsinartueqqaanut. Minaartoq. Minaartoq nummer 19 iserniai. Aa, taanna qimmagi. Immaqa pitsaqqissoq. Hansimik. Aamma taanna utoqqaqatigiissimagunarparput. Qilersimanata ingerlaqatigiilluta siumukarluta. Minaartoq nummer 19. Qanormigooq? Fire, fire, fire. Ersinarput taakku maanga. Minaartoq nummer 20. Qaliai. Aa. Takanna, Hansimik. Pisissukkunarpara. Minaartoq nummer 20. Qanormita? To, to, to. Anguat. Pisissukkit. Taava amerlanerami 21, Minaartoq nummer. Qaaniarit. Aa, kingulleroq. Aa, aa, nå. Arni. Minaartoq nummer 21. Ersaataasiuk. Patina. Uku qanormigooq? Otte, syv, otte. Minaartoq kingulleq. Taava ila. Minaartoq tamaavimmik qitinnamigooq pikkorinneq. Isiginnaalaarniarsi qitinniaritsi Hansimik. Takuuk. Nuannersorujussuuvoq isiginnaartusi. Ila qitissuttaaraluarlugit. Taava. En, to, tre, kisimi pissaqarami. Aa, ala. Hai, pissamaarpallaarnaq. Kisianni pingasut naligiittooramik. Siullermik sassaqqilaariartigit nummer 11. 11. Nummer 15. Savaataarsussua. Ja. Taavalu nummer 18. Nummer 18 sassariarit. Taakkunani. Takuuk. Ilissi eqqissillaaluarutsi. Tajunatsippit. Taakkunani. Pointeqatigiikkassi. Taava isiginnaartut piumaffigissavassi ilissi naliliissasusi. 11-minngaanniit aallartilluta qitissaagut. Tulleriiaassapput. Nummer 11. En, to, tre. Itaartoq, nummer qassiup immaqa? 11. Qujanarpoq. Taava mitaartoq nummer 18. Takoriartigu. Mitaartoq nummer 18. Qujartigivarput. Savarsuartigooq. Savarpit? Me, me, me. Mitaartoq nummer 15. Tipersuaq. Taakku 11 18-illu qaalaaritsi. Qaatuariulaarniai. Mitaartoq nummer 18 qanoq isumaqarfigaasiuk? Mitaartoq nummer 11 qanoq isumaqarfigaasiuk? Mitaartoq Savarsuaq qanoq isumaqarfigaasiuk? Tipersuaq. Qujavugut. Tassa paasinarsivoq. Aqqaraluarutsi, aqqaritsigu. Hej, saqqinnaritsi. Hej, pinnguaasaqattaassavatsi nammineq pisuuti pitaaratsi. Nummer 3-nngortoq. Qaqeqqussagaluarparput. Tatatatan. Nummer 18. Utaqqisaqititsilaarniarsiuk. Qittarlunnera takunaarniassavarput. Nummer 18, 3-nngorpoq. Taava. Nummer 18-ia. 3-nngortoq qaqeqqasarput. Pilluarit. Aatsaat pinniittutit. Eqqugassaat, Jan A. Jørgensen, flyttefirmamiik, centrumimiik, Anunimiik Tasaravimmiillu. Aatsaapilli ilaa. Nummer to-nngortoq. Nummer 15. Savaq, Savaq. Tippi, taava qanitsinniaqina tippi. Hallo, nummer to. Assammissinnaavakkit. Ajaami. Naa. Mee. Mee. Aamma aana. Api. Nummer to. Savapalaaq. Immaqa angutigilaat tippassarnik. Nummer et-inngortoq nalunaarutigisinnaavarput, taanna unamminertaqanngitsumik ajugaasimagunarpoq. Talatatan. Saperparsigut ilissi. Mitaartoq nummer otte. Savaq, ilinniarit. Nummer et, mitaartoq nummer otte. Martoraarsimagunartoq naniarput. Qujanarujorujorujussuaq. Ilissilu isiginnaartut qujanarujorujorujussuaq maanngarsinnaagassi. Takuukkuni ingajaataatsuatilaaq. Tormiarinnguaq qutsaviqarfigerujussuassavagut aamma taakkua. Johannannguaq Malik, Louisalu, taakkoqanngippat takuinngitsaqan. Aappaalu takuss! Annersaasartunga. Sananertorsuuvoq. Aap.